Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve suhˍ k'oˆ ngaˬ ponˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ k'aw ha lehˬ tuꞈ hkanˍ ve g'a hpu htawˇ, laꞈ ka taˇ chehˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ ve hkeh chaw maˇ hpehꞈ htawˇ, mvuhˇ naw hk'aw yehˬ cawˬ taˍ. Gaˬ leh Yeˍsuˆ hpawˇ a shaꞈ taꞈ piˇ leh, cawˬ ponˬ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve suhˍ k'oˆ ngaˬ ponˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ k'aw ha lehˬ tuꞈ hkanˍ ve g'a hpu htawˇ, laꞈ ka taˇ chehˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ ve hkeh chaw maˇ hpehꞈ htawˇ, mvuhˇ naw hk'aw yehˬ cawˬ taˍ. Gaˬ leh Yeˍsuˆ hpawˇ a shaꞈ taꞈ piˇ leh, cawˬ ponˬ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ nyi ma yeˬ piˇ, shaˍ hteꞈ g'uˇ suhˉ k'ai sheˍ. Yaꞈ pa htaꞈ tawˇ daꞈ, liꞈ haiˬ htaꞈ bawˇ daꞈ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh chehˇ. Liꞈ haiˬ yeˬ piˇ, a ha ve cawˬ piˇ, liꞈ hkawˇ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Shaˍ tuˬ ve venˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ taˇ tuˬ yoˬ, venˇ htaꞈ ngaˬ maˇ kawˆ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ nyi ma yeˬ piˇ, shaˍ hteꞈ g'uˇ suhˉ k'ai sheˍ. Yaꞈ pa htaꞈ tawˇ daꞈ, liꞈ haiˬ htaꞈ bawˇ daꞈ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh chehˇ. Liꞈ haiˬ yeˬ piˇ, a ha ve cawˬ piˇ, liꞈ hkawˇ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Shaˍ hteꞈ yeˬ venˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ taˇ tuˬ yoˬ, venˇ htaꞈ ngaˬ maˇ kawˆ. Awˬ suhˍ a shiˍ leh, yaꞈ k'aw ha caˇ htawˇ teˇ geh k'ai yoˬ. Liꞈ haiˬ cuˇ leh, cuˇ leh, liꞈ haiˬ htaꞈ tawˇ ve awˬ g'euˆ baˬ piˇ. Teˇ cawˬ ve htaꞈ cawˬ, yaꞈ hui a shiˍ tuˬ teˇ geh htawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ kehˉ chehˇ, lawˇ htaꞈ piˇ chehˇ suhˍ ve htaꞈ maˇ kawˆ. Awˬ suhˍ a shiˍ leh, yaꞈ k'aw ha caˇ htawˇ teˇ geh k'ai yoˬ. Liꞈ haiˬ cuˇ leh, cuˇ leh, liꞈ haiˬ htaꞈ tawˇ ve awˬ g'euˆ baˬ piˇ. Teˇ cawˬ ve htaꞈ cawˬ, yaꞈ hui a shiˍ tuˬ teˇ geh htawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ kehˉ chehˇ, lawˇ htaꞈ piˇ chehˇ suhˍ ve htaꞈ maˇ kawˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve suhˍ k'oˆ ngaˬ ponˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ k'aw ha lehˬ tuꞈ hkanˍ ve g'a hpu htawˇ, laꞈ ka taˇ chehˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ ve hkeh chaw maˇ hpehꞈ htawˇ, mvuhˇ naw hk'aw yehˬ cawˬ taˍ. Gaˬ leh Yeˍsuˆ hpawˇ a shaꞈ taꞈ piˇ leh, cawˬ ponˬ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Gaˬ leh Yeˍsuˆ hpawˇ a shaꞈ taꞈ piˇ leh, cawˬ ponˬ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˍ yuˬ tawˆ loˬ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ nyi htaˇ, hk'awꞈ suhˉ hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, January ha pa ve 31 nyi k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve hpui lawˇ hk'oˆ lo caˇ tuˬ hk'a biˇ keu teh laˇ ve hk'e le yoˬ le. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ ha pa k'awꞈ peuˬ leh, ha pa nyiˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi awˬ nyiˇ nyi teˇ nyi, ha pa nyiˇ maˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi bon lawˬ kuiˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ve hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ maˇ peuˬ sheˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o kanˉ kiˍ ve pa taw k'oˆ leh, aˉ nyi tawˆ e ve k'o, yaꞈ nyi bon lawˬ aˉ k'o shiˉ peuˬ k'o kanˉ te k'ai ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. K'awꞈ teˇ hpaˍ k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ hk'a biˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ naˉ nyi ma ve hk'aw chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'awꞈ suhˉ nyi ce ka leh, hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ lonˉ kaꞈ te aˉ oˬ ve pa taw, kanˉ te gaˇ ve teˇ hpaˍ k'o kanˉ te k'ai g'a ve hk'a shuˍ ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ chehˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo hk'awꞈ caˇ toˇ ve teˇ hpaˍ te cawˇ dawˇ k'o kaꞈ le, ha lehˬ a k'a hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ te le le, hk'a dehꞈ hk'awꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ heuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'o k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aw awˬ pon hpu tanˇ g'a taˇ keu laˇ ve leh awˬ hk'a leh mehˇ teˇ hpaˍ g'a vuiˬ laˇ ve le, kanˉ te kuiˬ hk'aw g'a ga taˇ laˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ ve pa taw, online hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve kaꞈ hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ gu teh taˍ leh teˇ pawˆ le le hk'a shuˍ bon lawˬ chehˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh haꞈ yuˬ k'ai tuˬ gu taˍ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htuˇ hpu tanˇ ngaˬ hui a moˍ shaw ve hpu tanˇ lehˬ yawˇ hui ve awˬ pon aˬ htuˇ hpu tanˇ hpehꞈ ve pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le k'awꞈ tanˇ keu laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ budget shawehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ g'a ve hpawˇ cawˬ ve, yehˇ ve hpawˇ cawˬ ve, yawˇ htaꞈ naˆ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi shaw g'a ve hpu tanˇ htaꞈ cuˇ leh te k'ai tuˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'a shuˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ tanˇ keu piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ pon hpu tanˇ g'a ga tanˇ keu laˇ sheˍ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui bon yehˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ, hoꞈ haiˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yehˬ te tuˬ awˬ pon hpu tanˇ shaw kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh g'a ga ce keu laˇ leh hk'a peu-eˬ 13,50000 g'a taˍ ve piˇ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Tanˇ laˇ loˍ laˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e leh ceˇ cawˬ committee leh ceˇ cawˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ teˇ maˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Naˍ caˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 75 hk'awꞈ biˇ ve le shehˉ juˇ biˇ liꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hkaˇ maˆ te taˍ ve chiˇ aꞈ ve pawehˇ leh awˬ hk'a leh, yawˇ hui ve hk'awꞈ caˇ pawehˇ te kuiˬ lo kuˬ laˇ taˍ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve ha pa shiˉ peuˬ shehˆ nyi ha pa ngaˇ nyi cawˇ tuˬ ve le. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ shawˉ k'awˇ naˍ riˍ bon lawˬ tuˬ ceˇ, k'awˇ naˍ riˍ 10 naˍ riˍ bon lawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve peuˬ k'o hk'awꞈ caˇ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ. Kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le leh committee teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ laˇ taˍ ve awˬ lawn nuˇ chi ma awˬ hk'oˆ k'awꞈ hto ji laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui teˇ geh bon g'a lawˬ ve hk'a shuˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ g'a miˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ bon naꞈ la piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. February ha pa suhˉ nyi nyi awˬ lawn peu teˇ shiˉ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh taˍ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le nyi ma gu chehˇ ve hk'e le, teˇ shiˉ le ngaˬ hui te jaw muiˬ jaw ve LBC ve mvuhˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ hpehꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka daˇ uiˍ ve 13. hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ awˬ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui pehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ pehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Hkawˇ ehˍ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ g'a te tuˬ ngaˬ a shaꞈ taˍ peuˬ, laꞈ ka hk'oˆ ngaˬ suh yaˇ yaˇ la peuˬ, shu cuˬ htaˇ kuiˬ ve htaˇ ngaˬ g'a hkanˍ peuˬ, htaˇ ngaˬ g'a hkanˍ peuˬ. Nawˬ ve baˆ k'awꞈ tuˬ ngaˬ g'a hkanˍ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ ve peuˬ maˇ la peuˬ ve, Awˬ pa mvuhˇmiˬ lo, Awˬ pa mvuhˇmiˬ lo g'a tuˬ yaꞈ k'aw maˇ la. Nawˬ ponˬ ngaˬ a shaꞈ, nawˬ ponˬ ngaˬ a shaꞈ, laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ peuˬ. Ngaˬ ponˬ nawˬ a htoꞈ, ngaˬ ponˬ nawˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ taˍ peuˬ le, a htoꞈ taˍ peuˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ponˬ laˇ shawˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, laˇ shawˍ yuˬ tuˬ ve, yaꞈ nyi hk'a dehꞈ gu taˍ. Mvuhˇ naw hk'aw ngaˬ ponˬ chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ kaꞈ biˇ chehˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ htawˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ htawˇ, hk'a biˇ ngaˬ g'a ve, hk'a biˇ ngaˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ la caˇ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˍ ve, nawˬ ponˬ ngaˬ baˬ ve, nawˬ ponˬ ngaˬ baˬ ve, hk'a peu-eˬ ngaˬ baˬ taˍ ve. Nawˬ ponˬ ngaˬ a shaꞈ, nawˬ ponˬ ngaˬ a shaꞈ, laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ peuˬ. Ngaˬ ponˬ nawˬ a htoꞈ, ngaˬ ponˬ nawˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ taˍ peuˬ le, a htoꞈ taˍ peuˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ponˬ laˇ shawˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, laˇ shawˍ yuˬ tuˬ ve, yaꞈ nyi hk'a dehꞈ gu taˍ. Nawˬ ponˬ awˬ tehˬ ngaˬ g'a tuˬ hk'a jaˇ, mawˬ k'aw yaw leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ g'a hk'a jaˇ ve, shu cuˬ htaˇ kuiˬ htaˇ ngaˬ g'a hk'a jaˇ ve, ngaˬ g'a hk'a jaˇ ve. Nawˬ mawˬ naˆ hoꞈ htaˇ g'a ponˬ k'ai tuˬ, ngaˬ dawˇ ha lehˬ tuˬ hk'a jaˇ peuˬ ve. Hk'aˬ htaˇ chi htaˇ htawˇ, hk'aˬ htaˇ chi htaˇ htawˇ, chi htaˇ dawˇ nawˬ oˇ mehˍ. Nawˬ ponˬ ngaˬ a shaꞈ, nawˬ ponˬ ngaˬ a shaꞈ, laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ peuˬ. Ngaˬ ponˬ nawˬ a htoꞈ, ngaˬ ponˬ nawˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ taˍ peuˬ le, a htoꞈ taˍ peuˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ponˬ laˇ shawˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, laˇ shawˍ yuˬ tuˬ ve, yaꞈ nyi hk'a dehꞈ gu taˍ. Ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 430, k'a muiˬ liꞈ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo cawˬ ve naˍ baꞈ 430, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ te-a veuˬ. 430, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, naˍ baꞈ geh teˇ geh awˬ lawn awˬ taˇ htaꞈ kaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ geh g'aw-a veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Nyiˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jehˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Shehˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Awˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ keunˍ tanˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ tanˇ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Hkawꞈ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Suhˍ, ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Iˉ, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui tanˇ tuˬ shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma nuˉ ra sheh k'ai la tuˬ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 21 maˬ, ka naˆ ehˉ 4. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ hu tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh keu ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu tanˇ shu k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, kawˇ htehꞈ awˬ moˍ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ kaꞈ hk'oˆ htaˇ peꞈ ve maˇ hk'a sheˍ htaˇ, G'uiˬsha geh lawˬ ve kawˇ chi ve ngaˬ htaꞈ bon k'ai tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa ve a loˍ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve baˬ k'o, Yeˍsuˆ a tuˬ hkanˍ ve, yawˇ na ve pa taw ngaˬ hui na-e la peuˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˉ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu peuˬ. Ngaˬ ve baˬ k'o lehˬ, chaw awˬ suhˍ hpehꞈ peuˬ. Laˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo chaw hk'aw lo teˇ g'aˇ tuꞈ hkanˍ chehˇ na chehˇ, Yeˍsuˆ geh lawˬ ve, nawˬ mvuhˇmiˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ geh lawˬ ve, ngaˬ hui ve baˬ k'o, Yeˍsuˆ a tuˬ hkanˍ ve, yawˇ na ve pa taw ngaˬ hui na-e la peuˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˉ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu peuˬ. Ngaˬ ve baˬ k'o lehˬ, kuˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ suhˍ hk'aw nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu sheˍ nawˬ htaꞈ daꞈ kehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ pon Yeˍsuˆ g'a tuꞈ hkanˍ ve, yawˇ na ve pa taw ngaˬ hui na e la peuˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu peuˬ. Ngaˬ venˇbaˆ pon leh chaw awˬ suhˍ hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh k'a mui le naˍ baꞈ 206 chi htaꞈ k'a ve hk'aw lo hpu taˇ chi aꞈ piˇ-a veuˬ. Bon G'uiˬsha hpaˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hiˆ hiˆ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve awˬ hk'oˆ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yehˬ k'a a shaꞈ hu g'a lawꞈ lawꞈ ve loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ve hkui paˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpawnˬ hpoˆ gaˬ la ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ naꞈ laˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon yuˬ veu laˇ leh taˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun taˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ a k'a nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ moˍ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ kanˉ awˬ pon shaw te taˍ ve taˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a hpawehˇ chi yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ kanˉ awˬ pon shaw te taˍ ve taˇ tuˬ leh, a meuꞈ teˇ hkui jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ taˇ tuˬ ve taˇ tuˬ loˍ tuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ la ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh tuˬ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh htehꞈ lawˇ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw pa bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo taˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ nyiˇ tawˆ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na veuˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ taw Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 9. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 9. Ponˬ laˬ htaˇ hpehꞈ la jaw taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ sheˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 15 maˬ. Chi beuꞈ hk'a hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, a sho-eˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ la taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ tiˉ ve htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ tsuhˇ hpu laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ ha k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ htawˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le hk'a biˇ keu laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, ngaˬ hui ve baˆ awˬ tan yawˇ htaꞈ hkanˍ suh tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ, nawˬ te laˇ chehˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve daꞈ kehˬ ve bon k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve, nawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ leh shiˍ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi nyi ma awˬ hk'aw lo k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ te yaꞈ taˉ ve ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw hpehꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon teh taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ gu taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi k'awꞈ shuˍ daꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve hk'e le, hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ceh dawˇ nyi ve maˇ heˆ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi teˇ pawˆ g'a k'awꞈ dawˇ nawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi tehꞈ shawˍ teh taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ co hpawˇ ha hpawˇ lo uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a pa k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh uiˍ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, kanˉ te k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh kanˉ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˍ naˆ te ve maˇ k'oˆ, bon pawehˇ te ve maˇ k'oˆ, k'aˉ hk'a laiˉ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ piˇ leh, yaꞈ nyi shaw hpoˆ taˍ ve tanˇ tuˬ hpu tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la tuˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, Awˬ lawn k'o, awˬ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ haˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a kuiˬ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ tuˬ te laˇ chehˇ ve, beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh tehˬ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ ve January ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shehˉ chi teˇ nyi g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ, ha pa nyiˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi laˇ peuˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui laˇ-oˬ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ a shu yawˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve, pyawˬ caˇ chehˇ ve, g'aˇ jehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ hk'aˆ le le hk'awꞈ caˇ chehˇ ve g'a te chehˇ ve pawehˇ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te leh venˇbaˆ hpehꞈ leh, awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve leh chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ te luˬ te sheˆ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le teˇ hk'aˆ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga piˇ ve hk'e, hk'awꞈ caˇ ha caˇ peuˬ ve k'o kaꞈ, awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ ve dawˇ law taˍ ve teˇ ceuˬ le le k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve maˇ miˬguiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ gu te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve yoˬ. Yonˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve awˉ hk'awꞈ htaˇ taꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ la chehˇ ve lehˬ, gu hk'ehꞈ taˆ ve hk'e le mvuhˇ hpe lo taˆ la ve maˇ heˆ leh, yaꞈ e ve hk'a shuˍ, miˬ k'oˍ hk'aw loꞈ hk'oꞈ hk'aw yaꞈ e chehˇ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve, teˇ nyi le bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve, chaw daꞈ chehˇ ve, tiˇ pehˍ daꞈ chehˇ ve, g'a caˇ g'a lehˬ daꞈ chehˇ ve, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, teˇ nyi le le kaꞈ suh chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, kuˬ hk'anˇ chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'a peu-eˬ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ daꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui ca dawˇ leh kaꞈ maˇ tawˆ taˍ ve yoˬ. Luˬ k'ai shoˉ k'ai taˍ peuˬ ve venˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ gu kawˍ k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ maˆ maˆ peuˬ tuˬ naˍ, hk'aˬ mawˇ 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 tuˬ naˍ, ngaˬ hui ca dawˇ nyi leh kaꞈ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai paˆ k'ai taˍ ve, htaꞈ G'uiˬsha lehˬ k'awꞈ gu te piˇ pa taw, uiˍ la daꞈ la ve mvuhˇmiˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ma miˬguiˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ sheˍ, k'awꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, k'awꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ vawˆ ciˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw uˉ peunˍ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ luˬ k'ai tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ ve pa taw, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ, mvuhˇmiˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o, uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ma miˬguiˬ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ gu te laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw k'awꞈ gu te piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ hk'a shuˍ g'aˇ uiˍ ve chaw g'aˇ e ve htaꞈ g'aˇ caˇ g'aˇ leh ve awˬ liˇ chi hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve chaw ceuˬ chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve a hkaw anˬ hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ leh, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo hk'a biˇ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˇ te g'a kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh lawˬ hkawˇ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh, ma miˬguiˬ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hk'aˬ ma haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon kanˉ te ve, te k'ai chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, bon moˍ shiˉ moˍ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, te k'ai chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ma haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ma miˬguiˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ leh te ve htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ g'aˇ le le kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ leh yaꞈ nyi bon lawˬ kuiˬ lo gaˬ la taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpawnˬ hpoˇ leh bon lawˬ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh laˇ leh teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi caˇ mehˍ puiˉ ve leh zuhꞈ mehˍ puiˉ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve pa taw G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh lehˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ taˍ pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ k'awehꞈ lonˉ ngaˇ maˬ leh oˇ suhˉ shehˆ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, haiˬ ve, meuꞈ ve, behˬ ve, lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o haˆ haˆ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ hui ve chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a haꞈ shaˉ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ henˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ maˍ piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve, sheh k'ai piˇ ve, k'oˆ piˇ yaw piˇ ve, ga piˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ bon piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, k'oˆ sha yaw sha maˍ sha sheˆ sha ve, dawˇ law taˍ leh gu taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ kaꞈ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ laˇ tuˬ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ ve laꞈ sheh che leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Naˬ ve a naˬ htaꞈ hawˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ ve hk'e le, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ na-e la tcuh laˇ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law leh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ leh, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw maˇ dawˇ mawˬ taˍ ve, maˇ dawˇ pawˍ taˍ ve, teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ pawˍ la ve hk'a shuˍ maˇ hpehꞈ cawˇ ve luˬ ve shonˇ ve kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve a shu yawˇ awˬ to te yaꞈ te hpiˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ lawn yaˇ law duˬ law hpu law shi law leh kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon, nyi ma hk'aw ca dawˇ maˇ tawˆ ve, hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ ve, shu law maˇ shuˍ tehꞈ dawˇ leh nyi ma dawˇ-e gaˇ-e chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ ce awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ gaˇ ve lehˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ shaˍ Yoˇhanˬ leh shaˍ ma Muˇraˬ hui ve yehˬ k'a taˍ ve kaꞈ, 15 hk'awꞈ yaꞈ nyi biˇ peuˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a g'a taˍ ve 15 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te daꞈ ve, teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo yehˬ taˍ k'a taˍ laˬ ve pa taw, saˍ laꞈ ma yawˇ awˬ to Liꞈ hpu cuˇ yaꞈ maˍ ve leh, liꞈ k'awꞈ caˇ heˆ k'ai chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ pa kanˉ te chehˇ ve leh yaˇ paˍ liꞈ g'a henˇ chehˇ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ saˍ laꞈ ma yawˇ awˬ to cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ chehˇ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ kanˉ te chehˇ ve, yaˇ paˍ liꞈ henˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ yawˇ nehˬ ve yehˬ k'a k'awꞈ hk'a biˇ k'awꞈ g'a leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi hpehꞈ la biˇ la hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha geh ve awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi suhˍ nawˬ hkanˇ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ laꞈ uˉ maˍ laˬ hkiˇ leh shaˍ ma Ruˇ htaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve miˇ bon uˉ g'euˆ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha bon pa taw 12 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve pa taw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ miˇ miˇ bon uˉ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ 12 hk'awꞈ biˇ la ve hk'e yawˇ g'a henˇ ve chi hk'awꞈ ve liꞈ tanˇ daꞈ hk'a dehꞈ henˇ shiˍ henˇ awˬ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ to kaꞈ uiˍ la chehˇ ve hk'e daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ k'aꞈ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh, awˬ pa e maˍ hkawˇ sheˇ hkawˇ htaꞈ pa taw shaˍ shaˍ ma maˍ piˇ sheˆ piˇ ve pa taw teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ miˇ miˇ bon uˉ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ, awˬ pa e nyiˇ g'aˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ ma ve bon kanˉ chiˇ aꞈ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ nyi paˍ ehˉ uiˍ la chehˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ seˍ miˇ ve yaˇ paˍ haꞈ bon shehˉ teˇ g'aˇ maˇ chehˇ sha ve pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a taˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te naˬ ve naˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ yawˇ ve a naˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ ca leh ca mawˬ ve pa taw, a naˬ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh gu na-e laˇ ve pa taw, yaˇ paˍ haꞈ bon shehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ sha leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a taˆ ve htawˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'awꞈ yaꞈ la leh k'awꞈ chehˇ sha la hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ, ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ paˍ Htehˇ lehˉ awˬ teˇ g'aˇ kaꞈ 22 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ kaꞈ 22 hk'awꞈ biˇ ve yehˬ k'a kaꞈ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ yaˇ ehˉ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a taˍ peuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ 22 hk'awꞈ biˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te tawˆ te pawˍ tuˬ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve yehˬ k'a k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a yaˇ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yawˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve yaˇ paˍ Htehˇ lehˉ awˬ 22 hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon bon chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ na yuˬ laˇ leh, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ k'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ nyi le le ve a shaꞈ teꞈ ve leh yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ kanˉ te kuiˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Hoꞈ naˆ lo chehˇ taˍ ve nawˬ yaˇ paˍ Luˉkaꞈ ve yaˇ miˇ na dawˇ sha teˇ g'aˇ kaꞈ suhˍ hk'awꞈ biˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, uiˍ la chehˇ peuˬ ve yoˬ. Suhˍ hk'awꞈ biˇ ve hk'e liꞈ g'a henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ hk'awꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve htawˇ maˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'a shuˍ, awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ ve, awˬ puˍ awˬ pi haꞈ shaˉ ve, shaꞈ shaꞈ ma maˍ piˇ sheˆ piˇ ve hawˉ lo daꞈ ve awˬ bon g'a leh, yaꞈ nyi suhˍ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ te leh awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ Kawˍlawˍdiˍyaˍ Htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi 23 hk'awꞈ biˇ peuˬ. A shaꞈ 23 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ yawˇ taˇ chi leuˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. Yawˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ piˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e dawˇ law ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ha loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi 23 hk'awꞈ g'a biˇ ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh chehˇ a cawˬ sha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ 24 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve hk'e yawˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ leh daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hkaoˍmonˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, tanˇ laˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ oˇ Iˉsawˇ leh dawˬ maˍ htaˇ ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ mawˇ la leh chaw mawˇ a poˍ a pi g'a hpehꞈ chehˇ ve hk'aw yaꞈ nyi hk'a gaˬ chehˇ a cawˬ sha cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ caˉ leh kaꞈ laˬ tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve g'aꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, yehˬ k'a ha lehˬ ve yehˬ k'a dawˇ nyi leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve hk'a shuˍ, Yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ ceuˬ le le k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ ve pa taw, awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ nehˬ awˬ pa ve yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a leh, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ k'awꞈ biˇ la tcuh piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ ve yaˇ paˍ oˇ ve shawˆ leh dawˬ maˍ htaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e le. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ hkuiˬ chaw hkehˉ chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve hk'aˇ lawˬ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teh taˍ leh teh taˉ leh yaꞈ nyi awˬ lawn laiˉ ceuˬ te leh mvuhˇ ciˇ tuˬ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma loˍ leh aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ G'uiˬsha nawˬ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la ve hk'a shuˍ, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve kaꞈ cawˬ leh, mvuhˇ ciˇ tuˬ lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te taˉ leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ piˇ sheˍ. Hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo gaˬ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ ca leh bon lawˬ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ca yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ maˇ k'oˆ, bon kanˉ shiˉ kanˉ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a shu yawˇ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gu taˍ hehˉ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ maˇ pawˍ leh ngaˬ hui maˇ gu taˍ htawˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo ga laˇ ve awˬ bon pa taw, awˬ yanˇ cawˇ k'o teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la biˇ la leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon ca dawˇ maˇ tawˆ leh ca dawˇ maˇ pawˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi hk'a dehꞈ dawˇ pawˍ leh teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ ponˬ k'ai tcuh laˇ leh, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ paˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ha lehˬ ve dawˇ sha ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ-oˬ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve chi teˇ shiˉ teˇ geh bon g'a lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ve toˇ ve yiˬ ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ beh taˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hkui hteˇ poˬ paiˍ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ tu laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tu laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ beuˆ peu caꞈ peu laˇ leh, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw uˉ peunˍ leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a ve pa taw, teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Gaˬ la taˍ ve chaw moˍ teˇ geh hponˬ tu ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh a veuˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 202 maˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 202, 202 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hk'a shuˍ awˬ pfuhˍ awˬ pfuhˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Htaˇ pon hkawˇ geh teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. yanˇ htaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ teˇ caˇ awˬ hk'aw lo te liˇ piˇ tuˬ ve teˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw leh uiˍ la heh la tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ. ရင့်ကျက်ဖို့ရာ ပြုပြင်ပေးနေပါတယ် k'oˆ ve le. Ngaˬ hui uiˍ la heh la tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ heh aˉ htaˇ, teˇ hpaˍ naˍ ပထဝီ naˍ maˇ nawˇ le, shaˍ ma miˉ toˍ hk'aˬ hk'e ve naˍ maˇ shuˍ. ရေသံသရာလည်ပုံ k'oˆ ve awˬ lawn g'a henˇ taˇ jaw ve yoˬ. Iˉ kaˆ aˉ caw peˍ caw law caw ve k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e te caw ve le k'o, laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ uiˍ htaꞈ mvuhˇ nyi g'euˆ chi g'aˇ hteꞈ hti piˇ-a htaˇ, chi a leh haw laˇ k'o, awˬ shaˉ taˆ la ve, awˬ shaˉ chi cawˇ mvuhˇ hpe lo gaˬ k'o, mawˬ diˬ hpehꞈ ve, mawˬ diˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ ce la ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, mvuhˇ yeˬ shiˍ le vaˇ shiˍ teˇ ce la ve, teˇ hpaˍ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, teˇ hpaˍ k'o a ngeu hk'aw lonˉ hpehꞈ ve naˉ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chawꞈ loꞈ-e leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o iˉ kaˆ lawˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ uiˍ la ve, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ lo iˉ kaˆ teˇ hpaˍ chawꞈ tawˆ la ve, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ-e leh, oˇ laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ-e ve, teˇ pawˆ mvuhˇ nyi k'awꞈ hti piˇ-a k'o, awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ leh mvuhˇ hpe k'awꞈ taˆ-e ve teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve, chi hk'e g'a te henˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ ve chi, maˇ cawˬ cawehˬ ve aꞈ laˬ ve maˇ heˆ law le. Miˬguiˬ hk'oˆ ve iˉ kaˆ awˬ shaˉ mvuhˇ hpe k'awꞈ taˆ-e leh teˇ pawˆ k'awꞈ ce la ve, aˉ caw peˍ caw law te leh ngaˬ hui geh teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi awˬ jawˬ ehˉ teˇ maˬ ceh hpehꞈ ve le. Universe k'oˆ ve စကြဝဠာ chi awˬ hk'aw lo po hpeˇ poˬ laꞈ kaˬ lonˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi kaꞈ, ha pa kaꞈ, miˬguiˬ kaꞈ, meuꞈ keu shawˍ lawˇ, neˇ aˉ laˇ hu awˬ meuꞈ keu shawˍ lawˇ ceh tiˉ k'oˆ ve le. Jawˬ jiˇ kawˇ lo jawˬ laiˉ ceuˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ chehˇ le k'o, po hpeˇ poˬ laꞈ kaˬ lo caw toˇ chehˇ ve chi hk'e ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi kaꞈ maˇ caw ve, mvuhˇ nyi kaꞈ yawˇ yawˇ hk'aw yawˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ mvuhˇ nyi aꞈ k'awꞈ caw ve, mvuhˇ nyi aꞈ k'ai chehˇ ve, k'ai chehˇ ve miˬguiˬ chi mvuhˇ nyi aꞈ k'awꞈ g'aꞈ caw ve, teˇ caw biˇ tuˬ awˬ pon awˬ shehˆ a hkawꞈ chi ngaˇ nyi leh awˬ leuˉ naˍ riˍ a ciˉ mo ve awˬ naˍ riˍ, a ciˉ mo ve, awˬ yanˇ a ciˉ cawˬ la ve, oˇ ve hk'a shuˍ miˬguiˬ aꞈ k'o teˇ pawˆ ha pa k'awꞈ caw ve, ha pa k'awꞈ caw ve, caw hpawˇ maˇ shuˍ daꞈ k'o, teˇ caw k'awꞈ zuhˆ tuˬ awˬ pon k'o awˬ hk'aw leh, shehˆ chi nyi g'a caw ve, oˇ hk'e te a k'o, teˇ ha pa k'awꞈ biˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ po hpeˇ poˬ laꞈ kaˬ lo hpehꞈ chehˇ ve hk'e le, caw ve k'oˆ ve pa taw choˬ kaˬ lo taˍ ve, oˇ caw k'ai k'o teˇ pawˆ choˬ kaˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve, chi ve kaꞈ aˉ caw peˍ caw law hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve kaꞈ သံသရာ, oˇ ve paˍ niˆ hkawˇ k'o သံသရာ te chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'oˆ k'o, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, chi teˇ kuiˬ k'o, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peu-eˬ leh mvuhˇ goˇ ve awˬ uˉ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ la ve, mvuhˇ goˇ k'awꞈ loꞈ-e tuˬ ve, peuˬ k'o mvuhˇ yeˬ yaˇ k'awꞈ gaˬ la ve, mvuhˇ kaˆ yaˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve, mvuhˇ kaˆ yaˇ k'awꞈ peu-eˬ ve, mvuhˇ goˇ ve k'awꞈ laˬ ve, ရာသီဥတု ngaˬ hui geh k'o shehˆ yanˇ tiˉ cawˬ ve naˉ, chi ve shehˆ yanˇ kaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui geh lo k'ai leh k'awꞈ laˬ ve, teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ goˇ k'awꞈ gaˬ la yuˬ law mehˍ. Chi hk'awꞈ lehˬ goˇ jaˇ hehˉ mehˍ, chiˇ jaˇ hehˉ mehˍ le. A nyi hk'awꞈ kaꞈ teˇ pawˆ gaˬ-oˬ ve mvuhˇ goˇ chi aꞈ, teˇ pawˆ chi hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve, chi ve kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh caw caw leh ngaˬ hui geh k'awꞈ laˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui geh gaˬ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma taw teˇ pawˆ hpuˇ aˉ ve kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpuˇ ve le k'oˆ k'o, chi ve awˬ hk'aw leuˉ leh ngaˬ hui shiˍ la tuˬ, uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hpehꞈ la chehˇ ve chi awˬ suhˉ maˇ heˆ. Ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ la taˉ jaw ve yoˬ k'oˆ ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn htaꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, cuˇ yiˍ piˇ liꞈ teˇ k'oˆ ceh tiˉ cawˬ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve cuˇ yiˍ piˇ liꞈ teˇ k'awˇ awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ htaˇ hpehꞈ la jaw taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hpehꞈ aˉ-oˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ sheˍ ve yoˬ. Hpehꞈ aˉ-oˬ ve teˇ pawˆ ngaˬ hui geh k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ suhˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ, teˇ pawˆ hpehꞈ aˉ-oˬ ve ngaˬ hui maˇ hpuˇ aˉ shiˍ leh teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpuˇ ve hk'e hpehꞈ ve hk'e le. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve shehˆ maˬ ka naˉ teˇ chi ngaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve k'o, chi beuꞈ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, a sho-eˬ htaˇ hpehꞈ la jaw ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. hpehꞈ la taˉ jaw ve yoˬ. Chi pa taw, maˇ shiˍ a laˇ k'o, shiˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ca na nyi. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ puiˉ a awˬ lawn k'o, yawˇ hui hpuˇ jaw ve k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ hpuˇ jaw sheˍ naˉ, teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve, chaw mawˇ k'o nyiˇ pawˆ g'a hpuˇ ve, shehˆ pawˆ g'a hpuˇ ve, hpuˇ maˇ laˇ k'o, leuˉ leh k'awꞈ shiˍ la ve choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve. G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ tiˉ ve htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hpehꞈ la piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la piˇ chehˇ k'o, chi kaꞈ cawˇ chehˇ ve, teˇ pawˆ hpehꞈ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ cawˇ laˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo, hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, a sho-eˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ la taˍ peuˬ ve yoˬ le. Hpehꞈ la taˍ jaw taˉ-oˬ ve yoˬ ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ ve chaw htaꞈ tawˇ k'awꞈ shaˍ daꞈ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha te taˍ ve chi ve teˇ hpaˍ chaw, G'uiˬsha chaw, G'uiˬsha te-a ve kanˉ chaw teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ cawˇ peuˬ teˇ cawˇ te hk'aˬ htaˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, suh-a ve maˇ heˆ, deh-a ve maˇ heˆ, cawˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ nyi k'o, hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ taˉ jaw le k'oˆ k'o, hpehꞈ taˉ peuˬ ve hpehꞈ peuˬ, maˇ heˆ k'o သမိုင်း, maˇ heˆ k'o ရာဇဝင် awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi-a k'o, shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ miˬguiˬ chi chi hk'e hpehꞈ mehˍ, oˇ hk'e hpehꞈ mehˍ, maꞈ lonˉ hpehꞈ chehˇ-oˬ mehˍ, g'awˇ daꞈ chaw daꞈ chehˇ mehˍ, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve a, g'uiˬ yaw tuˬ yoˬ. ပထမကမ္ဘာစစ်, ဒုတိယကမ္ဘာစစ် hpehꞈ taˉ ve, ပြည်တွင်းစစ် hpehꞈ taˉ ve hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chaw daꞈ ve te-a ve hk'a biˇ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ taˉ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve chi kaꞈ, anˇ tuˬ maˇ cawˬ, kanˬ tuˬ maˇ cawˬ le. Hpehꞈ taˉ jaw ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ve awˬ co-e ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ taꞈ k'oˍ k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ-oˬ law le, kaˬ doˇ ceˇ. Aˬ miˍ shiˍ hpehˇ ceh laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te hpaw vaꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ, chaw mawˇ co-e htaˇ k'awꞈ shiˍ-a-oˬ ve, 1970 hk'awꞈ oˇ paˉ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve, chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ cawˬ yehˬ chi ve awˬ na paˉ lo teˇ hkui baˬ daꞈ ceh te-a kuiˬ lo oˇ htaˇ taꞈ k'oˍ cawˬ ve le. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o ngaˬ hui shaˍ ma na hpehˇ Eˇliˇsaˍbehˆ hui oˇ taꞈ k'oˍ hk'aw liꞈ guiˇ jaw ve ceˇ ceˇ nawˬ nyiˇ hk'awꞈ hpaˆ shehˆ hk'awꞈ hk'e htaˇ, oˇ htaˇ kaꞈ taꞈ k'oˍ k'oˆ ve miˬ k'oˍ hpaw vaꞈ kuiˬ cawˬ ve, oˇ law k'o oˇ htaˇ kaꞈ aˬ miˍ shiˍ hpehˇ ve k'oˆ ve cawˬ ve, yaꞈ nyi kaꞈ hpehˇ chehˇ ve. K'o bawˆ daꞈ chaw daꞈ yaꞈ daꞈ ve k'oˆ chi yaꞈ nyi cawˬ la mehˆ ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˉ jaw peuˬ ve, naˬ beuˬ k'oˆ ve kaꞈ yaꞈ nyi gaˬ la mehˆ ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˉ jaw peuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. K'o miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh maˇ hpehꞈ aˉ taˉ jaw ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw paw la aˉ k'o suh ve, paw la aˉ k'o suh ve pa taw, maˇ shiˍ ve pa taw chi ve htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ awˬ pon teˇ cawˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yehˬ lo liꞈ henˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui g'a tuˬ ngehˬ daˇ henˇ ve, ngaˬ hui ve yaˇ kaꞈ tuˬ ngehˬ daˇ henˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ haiˬ kaꞈ k'awꞈ henˇ tuˬ sheˍ, ngaˬ hui ve awˬ haˆ kaꞈ k'awꞈ henˇ tuˬ sheˍ, liꞈ chi ve htaꞈ k'awꞈ henˇ tuˬ sheˍ. Awˬ lawn k'o yawˇ hui maˇ henˇ jaw ve law k'o, yawˇ hui awˬ pon awˬ suhˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon k'o hpuˇ jaw ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw chaw mawˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, hpuˇ jaw mawˬ jaw ve maˇ awˬ ve pa taw uiˍ la heh la ve. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh chi hk'awꞈ kaꞈ, nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ ve kaꞈ 100 pa ponˬ leh 200 pa hk'aw lo laˇ-oˬ. Laˇ hoꞈ yaˇ ve k'o hk'awꞈ awˬ suhˉ sehˆ teˇ sheˍ, yaꞈ nyi shehˆ awˇ nyi ngaˇ nyi ceh teˇ sheˍ, hk'awꞈ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ caˉ hpehꞈ tuˬ sheˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ fanˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ gu hehnˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw, haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpuˇ tcuh laˇ ve maˇ heˆ. Aˉ cawˬ peˍ cawˬ law hk'e le ngaˬ hui geh k'awꞈ cawˬ gaˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gu taˍ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ hkeh aˬ hkeh k'oˆ ve haˍ kuiˬ, pa haˉ k'oˆ ve problem teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hk'aw lo haˍ ve, htaw ve, k'aˉ ve, sho sha ve, peuˬ taˇ ve g'a hpuˇ tuˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai g'a tuˬ ve ceh ngaˬ hui g'a dawˇ nyi-a tuˬ ve. K'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nuˇ jaˇ ve, nyi ma ce jaˇ ve, naˆ seˆ daˆ caˆ jaˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ. Hk'aˬ hk'e te leh oˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ leh ponˬ k'ai g'a tuˬ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi-a tuˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo te jaw meuˬ-a ve k'oˆ kaꞈ, te chehˇ-a ve k'oˆ kaꞈ, maˇ shiˍ-a ve pa taw kaꞈ maˇ k'oˆ, shiˍ-a ve pa taw kaꞈ maˇ k'oˆ, k'awꞈ te yaꞈ-e ve, k'awꞈ te hpiˇ-e ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ tuˬ sheˍ. Yaꞈ-e ve hpiˇ-e ve k'oˆ ve chaw k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, g'a tuꞈ hkanˍ sheˍ, g'a haˍ g'awˇ sheˍ, naˬ ve gawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ. Uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ k'o maˇ cawˬ naˍ maˇ shuˍ. Teˇ k'o a suhˍ chi teˇ hk'awꞈ paw ve ngaˬ hui teˇ k'o choˬ laꞈ k'aˉ lo htoꞈ ma cawˬ le. G'aˆ juˆ-a ve cawˬ ve le, g'aˆ juˆ-a ve. K'o k'o chi ve aˬ nyi k'o maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ chi a shu kaꞈ shiˍ ve, htaiˇ miˬ paw ve chaw k'o chi ve maˇ cawˬ. Chi ve kuiˉ a k'o htaiˇ miˬ g'uiˬ chehˇ kaꞈ chi maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ a shu kaꞈ shiˍ ve. Maˇ mvuhˇmiˬ k'o g'aˆ juˆ-a htaˇ choˬ kaˬ lo behˬ leh le choˬ kaˬ lo awˬ kuiˉ cawˬ-a ve. Oˇ k'o g'aˆ tawˆ ve k'oˆ ve chi kaꞈ hk'a cawˬ tuˬ sheˍ chehˇ pa taw leh, yaˇ ehˉ a taˍ leh kaꞈ le, ဝက်သက်ကာကွယ်ဆေး g'a juˇ ve k'oˆ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'awꞈ laˬ chehˇ ve, naˬ ve k'oˆ kaꞈ gaˬ la tuˬ sheˍ, Covid peuˬ leh nawˬ hui ponˬ taˇ dawˇ, teˇ maˬ k'awꞈ laˬ tuˬ sheˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui a naˬ chi a tawˍ daꞈ leh huˉ yeˬ hehnˇ g'a tuˬ ngaˬ hui g'a gu a tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'a kawˆ jehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ sheˍ le. Te maˇ g'a-o ve pa taw, te hpiˇ ve pa taw, maˇ k'oˆ naˉ ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ uiˍ ve pa taw, shu hawˉ g'a chehˇ leh g'a kawˆ jehˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ tuˬ sheˍ. Taˇ dawˇ haˍ, G'uiˬsha geh bon lawˬ le. G'uiˬsha k'awꞈ g'aˇ va tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, leuˉ leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ le. ဖြားယောင်းသွေးဆောင်ခြင်း luˬ e piˇ dawˇ ve le, စုံစမ်းသွေးဆောင်ခြင်း uiˍ la heh la piˇ dawˇ leh caˇ nyi laˇ ve g'a hpuˇ tuˬ sheˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ tuˬ hk'a dehꞈ gu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˬ ve sheˆ ve tiˉ maˇ heˆ awˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpu shi ca hk'e k'awꞈ g'a ve, ceˇ caˬ hu caˇ hk'e g'a caˇ dawˇ, aˬ htoꞈ ma te g'a chi hpehꞈ la leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh g'a chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ haˍ sheˍ ve ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo g'a hpuˇ tuˬ ve chi awˬ hk'aw g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o, chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ hkui hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ci ve chaw ve hk'aˇ ve hpeh ve tcuhˉ ve le, yaˇ taˍ suhˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ tuˬ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e le teˇ hpaˍ hpuˇ tcuh laˇ ve le. G'uiˬsha te g'a ve awˬ, G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ g'a ve awˬ hk'a peu-eˬ te baˬ laˇ yaꞈ, yawˇ geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ yaꞈ. Maˇ heˆ awˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ gaˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ ca liˇ paˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ sho hk'e le hpehꞈ ve, ca liˇ yaw te gaˇ ve hk'e te laˇ tuˬ ve ngaˬ hui sho k'oˆ ve chaw, g'a hkanˍ tuˬ ve aˬ miˍ chiˆ laˇ ve g'a hkanˍ tuˬ ve, htaꞈ to te leh peˍ tehꞈ hk'oˆ dawˆ laˇ ve g'a hkanˍ tuˬ ve, iˉ kaˆ hk'aw tcuhˍ keu laˇ ve g'a hkanˍ tuˬ ve, hkanˍ yuˬ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve hkanˍ yuˬ peuˬ a k'o, yehˇ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ ve. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 64 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve k'o, G'uiˬsha awˬ jeꞈ mvuhꞈ hk'oˆ te paˍ ceˇ ngaˬ hui awˬ jeꞈ nehˆ hpehꞈ ve, yawˇ te gaˇ ve awˬ hoꞈ ha yawˇ te tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve jeꞈ mvuhꞈ hk'oˆ teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon k'o ngaˬ hui maˇ hkawˇ cawˬ ve le. Le, oˇ kanˉ lo cheuˬ yeˬ naˬ naˬ yaˇ k'oˆ ve naˉ, k'oˆ gaˇ ve awˬ jeꞈ teˇ maˬ chi ve chaw, mvuhˇ haw maˇ cawˬ tuˬ ve, liꞈ maˇ hkoˍ tuˬ loˍ ve pa taw, g'aˇ hteꞈ nyiˉ yeꞈ ve, g'aˇ hteꞈ dawˆ nehˆ ve, oˇ hk'e te leh teꞈ chiˉ kaꞈ mvuhˇ haw maˇ cawˬ a k'o, liꞈ maˇ hkoˍ a k'o, te a ve jeꞈ mvuhꞈ hk'oˆ aˬ miˍ chiˆ meh laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Dawˆ piˇ a leh awˬ hkawˇ bvuhˬ a laˇ k'o, jeꞈ mvuhꞈ hk'oˆ daꞈ ve g'a ve, awˬ hkawˇ maˇ bvuhˬ a laˇ k'o, chi jeꞈ mvuhꞈ hk'oˆ daꞈ ve maˇ hpehꞈ, iˉ kaˆ sheˆ la ve tawˆ e la ve cawˬ ve k'oˆ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ jeꞈ nehˆ teˇ maˬ chaw G'uiˬsha yawˇ te gaˇ ve hk'e le, hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ te laˇ, nyiˉ yeꞈ laˇ tuˬ yoˬ, dawˆ nehˆ laˇ tuˬ yoˬ, chiˆ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ k'o, awˬ hkawˇ bvuhˬ ve jeꞈ mvuhꞈ hk'oˆ teˇ maˬ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui aꞈ gu te laˇ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha bon aꞈ pa taw yoˬ k'oˆ leh chiˇ mvuh g'a oˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, G'uiˬsha gu te ve nyiˉ yeꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a oˬ leh, yehˇ g'a oˬ ve awˬ bon cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh chehˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve. Chi pa taw, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ maˬ G'uiˬsha ve a loˍ leh G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ peuˬ g'a. Maˇ ca na g'a ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ chi hk'e ve te leh G'uiˬsha ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui shiˍ g'a k'oˆ ve chi maˇ ca hpehꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve chi htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ 29:11 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ, ngaˬ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve kaꞈ yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha tiˉ shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui aꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ a ve, aˬ htoꞈ ma naˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ dawˇ a ve teˇ maˬ cawˬ ve pa taw, Yawˇbaˆ hk'e k'o mawˇ jeˬ g'a shonˇ ve le, yaˇ teˇ hpaˍ suh ve, yawˇ awˬ to g'a naˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hk'e hpehꞈ tcuh laˇ le k'oˆ na ve, G'uiˬsha maˇ k'oˆ piˇ. G'uiˬsha te chehˇ ve aꞈ maˇ shiˍ tcuh piˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha te chehˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te laˇ chehˇ ve awˬ chaw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8:28 k'o, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, yawˆ yan ve, yawˇ hkawˇ htaꞈ na ve, yawˇ htaꞈ kawˆ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ hpehꞈ la hpehꞈ la hpehꞈ la ve oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55 maˬ ka naˉ 8 te leh 11 awˬ hk'aw lo k'o, G'uiˬsha yawˇ dawˇ ve dawˇ hk'aˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ. G'uiˬsha yawˇ ve yaꞈ k'aw leh ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw maˇ shuˍ. Chi pa taw ca liˇ paˍ ve dawˇ mawˬ g'euˆ aˬ htoꞈ ma cawˬ a ve le, aˬ htoꞈ ma te tuˬ dawˇ a ve le. Mvuhꞈ hk'oˆ te shehˍ hpaˇ aˬ htoꞈ ma te tuˬ dawˇ a ve le. Sho maˇ shiˍ, jeꞈ nehˉ maˇ shiˍ, awˬ shehˍ hpaˇ ceh tiˉ shiˍ ve hk'e ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ a ve pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh, awˬ bon g'a htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh ka tiꞈ yeˬ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve chi awˬ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ hoꞈ ha cawˬ la tuˬ gu te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ la kaꞈ hpehꞈ la, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve le, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˇ 11 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ ve, g'a mawˬ ve, paw sha ve, haˍ g'awˇ ve, caˇ bvuhˆ ve, meuꞈ jehˇ ve, biˇ lawꞈ ve, loˍ ve, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ ngaˬ shiˍ laˇ peuˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ le, hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve Heˍbrehˇ ka naˉ ve awˇ 14 awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ k'oˆ ve chaw cuˉ dawˬ ve, chi ve awˬ heh ve caˇ tuˬ caˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ pehꞈ a laˇ k'o, yawˇ g'a mawˬ ve, yawˇ g'a kaˇ ve leh yawˇ g'a jawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve maˇ cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ puiˉ la leh heh la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ciˉ te kaꞈ, yaˇ ehˉ hk'e le hk'a ve ngehˆ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ g'aˇ leh huˉ yeˬ leh heh la ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve naˉ, haˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ sheˍ, g'aˇ nuˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ sheˍ, ce k'ai ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ sheˍ, te yaꞈ ve kaꞈ cawˬ tuˬ sheˍ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui hpuˇ tuˬ sheˍ, kawˆ ve cheˆ ve kaꞈ cawˬ tuˬ sheˍ, hk'a laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo paiˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Huˉ yeˬ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heh la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ heh la ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ ma teˇ maˬ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ piˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu leh awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ. K'o, shehˆ ma teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e le ve htaꞈ g'a hpuˇ ve le chaw yaˇ meh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ maˇ hpehꞈ maˇ daꞈ tehꞈ shiˍ leh yawˇ awˬ pon awˬ chawˇ G'uiˬsha ca piˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma htaˇ hk'a hawehˬ k'ai ve le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ law deh yawˇ awˬ pon awˬ chawˇ ca piˇ shaˍ k'oˆ leh to nuˇ to shaˆ hk'a biˇ hpaˍ teh piˇ a ve, chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ ve nyi kuˉ htaꞈ awˉ leh yaˇ miˇ ma te piˇ a htaˇ chaw yaˇ awˬ pon awˬ chawˇ cawˬ la ve. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ maˇ chehˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ maˇ chehˇ hpehꞈ pa taw teˇ geh chehˇ ve, teˇ ceh hpehꞈ la pa taw yehˬ k'a hpehꞈ la ve, yehˬ k'a hpehꞈ la k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve, lehˬ yehˬ k'a laˇ mehˍ k'awꞈ hpehꞈ la k'o awˬ hk'aw leh hk'aˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve, venˇ hpehꞈ la ve, mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve, lehˬ chaw ceuˬ hpehꞈ la ve, k'o k'o teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ ve pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ g'a ga pfuhˇ daꞈ k'oˆ ve, k'o teˇ g'aˇ dawˇ haˍ htaˇ k'o teˇ g'aˇ awˬ maˇ dawˇ haˍ ve law. Teˇ g'aˇ awˬ haˍ g'awˇ htaˇ k'o teˇ g'aˇ awˬ g'a caˇ g'a dawˬ haˍ ve law. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Ga daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ga daꞈ ve maˇ cawˬ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ law nyi a tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui နိုင်ငံရေး awˬ lawn hk'a peu-eˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Donald Trump awˬ hk'aw leh le, America First Again le, America mvuhˇmiˬ yaˇ lehˬ yawˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ ka g'a caˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, hk'aˬ ve kaꞈ tawˆ e ve, hk'aˬ ve kaꞈ maˇ ga-o ve k'oˆ leh, ngaˬ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ k'oˆ ve naˉ, sha hteˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw hpu yehˇ ve chaw awˬ hk'aˇ cawˇ ve hk'aw yehˇ a laˇ k'o, ga piˇ ve maˇ cawˬ a laˇ k'o nawˇ taˍ sheˍ. K'o awˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e ve g'a hpuˇ chehˇ ve le, g'a hkanˍ chehˇ ve le, teˇ pawˆ pawˆ teˇ pawˆ g'a hpehꞈ la ve le, ngaˬ hui hpehꞈ aˉ htaˇ hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ aˉ ve le. G'uiˬsha geh bon lawˬ aˉ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tawˍ daꞈ k'ai g'a ve hk'a shuˍ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ chi g'aˇ maˇ g'a nuˇ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi yawˇ te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ. Maˇ shiˍ tcuh laˇ pa taw shiˍ a ve G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon g'a lawˬ ve, aˬ htoꞈ ma te a kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ caˉ leh k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve bon lawˬ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. K'o ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ le le g'aw chehˇ ve mawˇ htoꞈ hpehꞈ ve le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˇ 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ biˇ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ biˇ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha laˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e le ngaˬ hui taˍ g'a tuˬ awˬ pon, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ nyiˇ le ka naˉ ngaˇ te leh 11 hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e le ngaˬ hui taˍ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ chehˇ ve chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, chiˇ aꞈ taˍ leh gu te laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a hkanˍ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a te ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'aw k'awꞈ shuˍ la tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ ve awˬ ha hk'aw k'awꞈ gaˬ la tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve pa taw, awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve le. Maˇ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ shaˍ lonˉ awˬ teˇ yawˇ k'oˆ a ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a biˇ k'oˆ a ve ngaˬ hk'a peuˬ maˇ k'oˆ le. Tawˇ pa k'o, chaw tuˬ kuiˬ kanˉ te ve tuˉ baˆ zaˍ yaˍ le, chaw tuˬ kuiˬ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ chaw suh ku k'oˆ laˇ k'o kawˆ ve le. Chaw tuˬ hpu cawˬ ve mehˬ oˇ kaˬ lo k'oˆ laˇ k'o kawˆ jaˇ ve, oˇ kaˬ chaw tuˬ ve k'oˆ laˇ k'oˆ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw suh ku a tuˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o, chaw suh ku a k'oˆ ve ca k'oˆ leh ca ho leh yawˇ hui maˇ kawˆ-o. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi teˇ nyi chaw suh ku g'a htawˇ chehˇ ve, g'a doˇ tuˬ chehˇ ve, g'a tuˉ baˬ chehˇ ve pa taw, chaw suh leh laˬ laˇ k'o kawˆ tuˬ maˇ heˆ oˇ ve a. Teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ, yaꞈ nyi awˬ shehˆ g'aˇ, awˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ le, teˇ g'aˇ k'o hk'aˬ ma g'a tuˬ ve, nyiˇ g'aˇ k'o hk'aˬ ma g'a tuˬ ve, oˇ hk'e k'awꞈ te shawˍ k'ai ve le. Tuˉ baˆ zaˍ yaˍ teˇ hpaˍ k'o, awˬ lawn k'o yawˇ g'a hpuˇ jaˇ-oˬ ve law, chaw suh ku laˬ ve maˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, suh ve chi kawˆ tuˬ maˇ heˆ. Teꞈ chiˉ kaꞈ te laˇ maˇ g'a ve shiˍ poˬ ve k'o, chi ve teˇ g'aˇ k'o chi ve hpu g'a ve k'oˆ ve chi shiˍ la ve naˉ, yawˇ chi yawˇ awˬ pon yeˇ cehˇ mvuhˇ teˇ maˬ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui shaˍ kehˬ taˍ g'aꞈ puiˉ htaˇ yuˬ tiˍ a ve le. Kaˇ taˍ g'aꞈ jawˬ htaˇ shiˍ a taꞈ yuˬ tiˍ a ve awˬ to htuˉ e te ve, oˇ yaꞈ k'aw nyi a ve, chaw teˇ g'aˇ laˬ laˇ k'aꞈ htoꞈ ma ca la ve le chi k'oˆ ve, maˇ puiˉ a sheˍ htaˇ naˉ chi ve a. Yaꞈ hk'aˇ puiˉ a laˇ k'o, a shu laꞈ k'aꞈ laꞈ le, shiˍ a taꞈ k'o g'awˇ ga g'aw ma g'awˇ ga ma g'awˇ le, vaiˍ ga la nai ga la le, hk'a peu-eˬ chaw puiˉ a laˇ k'o, iˉ siˉ siˉ hpehꞈ k'ai g'a ve. Chi ve chi a htoꞈ ma maˍ laˇ le chi a, ngaˬ hui a yeˇ cehˇ mvuhˇ k'oˆ ve chi a maˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le naˉ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui hpuˇ laˬ maˇ laˬ mawˬ laˬ ve mawˬ jaˇ-oˬ. Shaˍ mawˇ k'o shaˍ nyi ma zuhꞈ lehˬ cawˬ la ve, shaˍ mawˇ k'o shaˍ nyi ma taˍ puiˉ la ve, liꞈ bon hkawˇ htaꞈ shaˍ na k'o shaˍ bon liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve awˬ g'aˇ shaˍ cawˬ k'o shaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve kanˉ awˬ hk'aw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, yawˇ htaꞈ naˬ tuˬ yawˇ htaꞈ luˬ tuˬ ce k'ai tuˬ awˬ pon maˇ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e le nuˇ nuˇ nehˆ nehˆ ve, nuˇ nehˆ ve, pawˍ nehˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ gaˇ. G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ kuˇ-ehˍ ve hehnˇ ve hpehꞈ la tuˬ awˬ pon teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpuˇ tcuh laˇ mawˬ tcuh laˇ ve pa taw ngaˬ hui uiˍ la heh la ve hk'a shuˍ, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ uiˍ la heh la ve, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi lonˉ teˇ co-e peuˬ teˇ caˇ g'a hpuˇ la haˉ taˉ-oˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ca poˬ k'ai maˇ g'a. Teˇ co-e peuˬ teˇ caˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ ve pa taw G'uiˬsha chi awˬ hpehꞈ la taˉ jaw ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ chehˇ ve awˬ nawˬ hpehꞈ-oˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la k'o nawˬ chi awˬ, nawˬ teˇ pawˆ aˬ miˍ chiˆ jaw kaꞈ teˇ pawˆ aˬ miˍ ca k'awꞈ htawˇ-e k'o chiˆ k'o chi nawˬ k'aˍ ve yoˬ le. Hpui nehˉ aˬ miˍ naˆ keu-a leh k'ai te-a k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ aˬ miˍ yawˇ maˇ naˆ keu jaw hpaw-e ve. K'o ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ-e ve k'oˆ ve chi maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, teˇ pawˆ k'awꞈ ce k'ai ve k'oˆ ve chi maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ k'o awˬ leh meuˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le ngaˬ hui chi heh ve chaw, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ gu te laˇ chehˇ ve hk'e yawˇ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te laˇ chehˇ-aw, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a leh hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui chi yaˇ ehˉ hk'e le ve maˇ heˆ leh teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la heh la tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui chi ga daꞈ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui chi bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shuˍ la tuˬ te laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ chaw liꞈ guiˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ k'o maˇ liꞈ guiˇ lawˬ le, maˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chi beuꞈ tcuhˉ tcuhˍ maˇ liꞈ guiˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ guiˇ tuˬ oˇ ve chaw yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ meh cawˬ ve, htaꞈ ma le piˇ daiˉ htaˇ, awˬ shiˍ g'uiˉ lehˬ ve chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ ehˉ te ve g'uiˉ lehˬ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e te baˬ teh piˇ kaꞈ tuˉ lehˬ mui tuˬ pon awˬ hawˉ naꞈ naˆ hehˇ ve teh piˇ pa taw, hk'awꞈ baˬ teh piˇ kaꞈ oˇ tuˉ-eˬ mui ve, oˇ baˬ teh piˇ kaꞈ oˇ tuˉ-eˬ mui ve yoˬ. Piˇ daiˉ htaˇ, oˇ ve a liꞈ guiˇ ve le piˇ daiˉ htaˇ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, hk'aˬ hk'e te kawꞈ ce, hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ te laˇ, yawˇ huˉ yeˬ g'a ve, oˇ hk'e g'a, oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ te-a ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ-ehˉ te taˍ ve k'oˆ ve chaw, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ tuˍ suh k'a suh ve aꞈ kehˉ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a ve, uiˍ la heh la ve a shaꞈ teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ-ehˉ te-a laˇ ve, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laˬ kaꞈ hk'oˆ hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chaw, dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve, yawˇ htaꞈ hk'a shuˍ-ehˉ hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ gu te laˇ chehˇ ve, chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon, leh myaˇ ve a shonˇ piˇ ve le miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'aw ceh luˬ k'ai sheˆ k'ai ve maˇ heˆ leh G'uiˬsha dawˇ law ve yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'aw gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a taˍ leh, co ha hpawˇ lo kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la tuˬ nyi ma taˍ hk'aˇ, yonˍ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ uiˍ la heh la piˇ-a veuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ယဉ်ကျေးမှု, တည်ငြိမ်မှု leh ကြီးထွားမှု chi teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ co chi hk'e hpehꞈ k'o, ngaˬ hui yaˇ awˬ co k'o teˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ mvuh taˆ la tuˬ yoˬ. Chaw ceuˬ awˬ hk'ehꞈ kaꞈ, yehˬ k'a awˬ hk'eun teˇ hpaˍ kaꞈ mvuh la piˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ mawˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui ve co ha ve awˬ hoꞈ ha kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi G'uiˬsha htaꞈ shuˍ la piˇ-oˆ. Chi hk'e te uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ yawˇ te hpanˍ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˉ cawˬ peˍ cawˬ la hk'a shuˍ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ cawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la heh la ve, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ neˇ la ve hk'e, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha htaꞈ shuˍ la ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˆ k'ai-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh loꞈ-e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui pawehˇ cawˬ piˇ tuˬ ve bon kawˇ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la sheˍ. Ngaˬ hui mvuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ gu taˍ ve hkaoˍmonˇ hk'a lehˬ gu taˍ ve hk'aw teˇ geh bon lawˬ chehˇ aꞈ k'ai ve hk'aw hkanˍ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, shu yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ pon gu taˍ ve hkaoˍmonˇ awˬ pon G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw teˇ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, hk'a cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ to leh awˬ hoꞈ ha cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ awˬ to awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ hk'a dehꞈ te hpanˍ laˇ ve pa taw, awˬ kawꞈ awˬ nu ve awˬ ceuˬ aꞈ maˇ shuˍ, to nuˇ to shaˆ aꞈ kaꞈ maˇ shuˍ, chaw aꞈ hk'a shuˍ ehˍ te leh G'uiˬsha aꞈ hk'a shuˍ ehˍ G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to chi lehˬ, miˬguiˬ jeꞈ yuˬ te taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo teꞈ ve co ha a shaꞈ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon teꞈ ve co ha htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve hk'e, awˬ to kaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve shonˇ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh biˇ lawꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ ve, oˇ ve lehˬ chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ awˬ bon g'a leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ ngaˬ hui ve co ha awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ biˇ ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ, yawˇ ve awˬ to g'a naˬ ve, yawˇ ve awˬ shaˍ g'a luˬ ve, chi htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh taˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkaoˍmonˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, hkaoˍmonˇ teˇ diˬ tiˉ awˬ hk'aw lo ve hk'ehꞈ tawˆ taˍ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ co ha, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ to lonˉ awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon g'a tuꞈ hkanˍ ve, g'a naˬ gawˬ ve, a shaꞈ g'a shonˇ ve k'awꞈ teꞈ tu la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ laˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ dawˇ nawˇ leh, hkaoˍmonˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ teˇ shiˍ teˇ shaˍ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, awˬ to awˬ pon loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, hkaoˍmonˇ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ pehˬ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui hkaoˍmonˇ kaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ g'aꞈ teˇ pawˆ tiˉ pehˬ laˇ tuˬ yoˬ. Aˬ ma a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ pawˆ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ sheˍ. hk'awꞈ nawˉ yawˇ kawˆ htaꞈ htawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e kawˆ awˬ pon teˇ geh bon chiˇ aꞈ veuˬ. Ha pehˆ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve poˬ hpeˇ poˬ laˬ kaˬ lo mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ nawˬ hpanˍ teh taˍ ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ nawˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ a shaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ awˬ suhˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ htaꞈ piˇ taˍ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ lehˬ, to nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ yuˬ leh tsuhˇ hpu ve teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ maˇ ponˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laˬ kaꞈ hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, yoˬ yaꞈ la ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ suhˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh, awˬ suhˍ hk'e nyi jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha te laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ peuˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ peuˬ. Mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ peuˬ. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ g'a hpehꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e le ve awˬ bon te laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ chehˇ ve chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ htawˇ ngaˬ hui k'awꞈ hkanˍ g'aˇ leh, uiˍ la heh la ve tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kanˇ peuˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon, uiˍ la heh la tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve hk'e ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha chi G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ ngaˬ hui ve maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ suhˍ awˬ tan a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Kawˆ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˬ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kawˆ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha awˬ bon a chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, kawˆ chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ ve pa taw, kawˆ htaꞈ dawˬ leh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ veuˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui geh lo haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ nawˬ hui te piˇ gaˇ ve hk'e te piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ve pa taw, teˇ kuiˬ haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ shaw tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ shaw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui KLBBS Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˉ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ ve awˬ suhˍ ngeuˍ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ hpehꞈ ve, daꞈ kehˬ ve awˬ suhˍ venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ ve hk'e, ngaˬ hui daꞈ kehˬ la peuˬ ve, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ponˬ leh, daꞈ kehˬ mvuhˇ miˬ hk'aw g'a chehˇ ve, daꞈ kehˬ awˬ suhˍ chi kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve, daꞈ kehˬ ve awˬ suhˍ, daꞈ kehˬ ve awˬ suhˍ, hk'e ve awˬ suhˍ yoˬ, hk'e ve awˬ suhˍ yoˬ, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ, daꞈ ve awˬ suhˍ yoˬ. Awˬ suhˍ daꞈ ve hk'e, awˬ suhˍ daꞈ ve hk'e, ngaˬ hui daꞈ kehˬ piˇ, ngaˬ hui daꞈ kehˬ piˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ suhˍ awˬ suhˍ htaꞈ awˬ meh cawˬ piˇ, awˬ cawˬ piˇ. Laꞈ ka hk'oˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve, daꞈ kehˬ te ve awˬ suhˍ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw, miˬguiˬ chaw yaˇ bon hkanˍ ve, awˬ suhˍ chi taˇ kehˬ jaˇ ve pa taw, kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hk'aw cawˬ ve, daꞈ kehˬ awˬ suhˍ chi kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve, daꞈ kehˬ ve awˬ suhˍ, daꞈ kehˬ ve awˬ suhˍ, hk'e ve awˬ suhˍ yoˬ, hk'e ve awˬ suhˍ yoˬ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ, daꞈ ve awˬ suhˍ yoˬ. Awˬ suhˍ daꞈ ve hk'e, awˬ suhˍ daꞈ ve hk'e, ngaˬ hui daꞈ kehˬ piˇ, ngaˬ hui daꞈ kehˬ piˇ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ suhˍ awˬ suhˍ htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ, awˬ cawˬ piˇ. Yeˍsuˆ awˬ to hk'aw tawˆ la ve awˬ suhˍ hk'aˬ ma daꞈ kehˬ jaˇ ve le. Venˇbaˆ maˇ cawˬ cawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ pa taw, daꞈ kehˬ awˬ suhˍ g'a sheˍ peuˬ. Awˬ suhˍ chi pa taw venˇbaˆ ponˬ ve, awˬ bon chi hk'aˬ ma uiˍ jaˇ le. Daꞈ kehˬ awˬ suhˍ chi kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve, daꞈ kehˬ ve awˬ suhˍ, daꞈ kehˬ ve awˬ suhˍ, hk'e ve awˬ suhˍ yoˬ, hk'e ve awˬ suhˍ yoˬ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ, daꞈ ve awˬ suhˍ yoˬ. Awˬ suhˍ daꞈ ve hk'e, awˬ suhˍ daꞈ ve hk'e, ngaˬ hui daꞈ kehˬ piˇ, ngaˬ hui daꞈ kehˬ piˇ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ suhˍ awˬ suhˍ htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ, awˬ cawˬ piˇ. Taˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, a piˇ a veuˬ. Ha k'aˉ la puiˉ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'aw lo, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a chehˇ hpehꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ kuiˬ yehˇ cawˇ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo ga daꞈ cawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw leh g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ la chehˇ htaˇ, jawˇmawˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo hk'a la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve awˬ lawn lehˆ law pa taw leh maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pa taw leh naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, loˍ ve teˇ ti loˍ ve teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ gaˬ g'a hpehꞈ tuˬ, hpu tanˇ teˇ hpaˍ, haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ shaw teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ a laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ nyi mawˬ laˇ leh loˍ ve teˇ ti loˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon hpehꞈ piˇ lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, taˇ tuˬ geh teˇ geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh awˬ hk'aw lo teˇ geh taˇ laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui February ha pa awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ choˬ kaˬ lo jehˇ taˍ piˇ g'a tuˬ, Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ maˬ 299 maˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ maˬ 299 maˬ. Nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ. Awˬ pfuhˍ awˇ pfuhˍ leh awˬ leh meuˇ aˬ miˍ htawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ k'a peuˬ htaˇ ngaˬ hui bon shinˉ naꞈ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, shehˆ pawˆ aˬ miˍ k'a peuˬ htaˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 299 maˬ hk'a peu teˇ geh tuˬ sheˍ. g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la biˇ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ lo, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.